Árið 2010 rak steypireið á land á Skaga í austur Húnavatnssýslu. Beinagrindin var hreinsuð og gerð klár til varðveislu en undanfarin 4 ár hefur menn greint á það hvar beinagrindin skuli varðveitt. Nú virðist vera að draga til tíðinda í málinu því að beinagrindin á leiðinni hingað á Hvalasafnið á Húsavík. Já, eða hvað? Já, ég vil bara segja já. Við erum allavega tilbúin að taka mót henni. Við erum búin að vinna þessi 4 ár að taka mót henni og erum bara tilbúin. En af hverju ætti beinagrindin að koma hingað til ykkar? Nú hafa fleiri sýnt áhuga á þessari beinagrind. Já, við hér á Húsavík höfum unnið að þessu, eins og ég segi, síðustu 4 ár. Við höfum líka tekið þátt í uppbyggingu í þessum hvalaskoðunarbransa, bara frá upphafi. Hérna var fyrsta hvalaskoðunarfyrirtæki og ferðirnar, skipulegu ferðirnar hófist hér á Húsavík 95 og hvalasafnið í rauninni opnar fyrst 97 og hefur verið í takt við þetta. Og síðan þá hefur opnað hérna rannsóknarsetur Háskóla Íslands sem sérhæfir sig í rannsóknum á hvölum og fyrir utan að hérna eru steypireyðar að sýna sig á sumrin. Þannig að við okkur finnst við hafa ákveðna sérstöðu í þessu máli að sýna steypireyðargrind hér fyrir utan þessar nýju grindur sem við höfum af hvölum. En nú hefur til dæmis verið talað að þessi beinagrind ætti betur heima á fyrirhuguðu náttúruminjasafni sem áætlað að opna í Perlunni því að þar munu væntanlega fleiri gestir geta notið hennar. Hvað finnst ykkur þau rök? Ég held að það sé alveg borðliggjandi að ef það er bara horft svona praktist út frá því þá er miklu meira að gagna þessari steypireyðargrind hér í Hvalasafni á Húsavík heldur en nokkuð tíma onni í miðborg Reykjavíkur. Nú þegar koma nokkur 100.000 manns onni í miðborg, onni í Perluna og okkur vantar fólk til þess að dreifa þeim landið. Það er miklu meira að gagna því að fá alvöru segul inn í safnið okkar hér á Húsavík heldur en að koma þeim í miðborg Reykjavík. En við höfum hins vegar aldrei haft neitt að móti því nema síður sé að Náttúruminjasafn Íslands byggist upp, en við höfum hins vegar ekki séð það fyrir okkur að það sé endilega skynsamlegt að gera það í stórri fokdýrri byggingunni í miðborg Reykjavík. Það er að gera það með því að efla safna og sýningarstarf við landið og koma sýningagripunum í sýningu út í náttúrunni þar sem þeir eru miklu betur tengslum við viðfangsefnið. En nú hefur Sigmundur Davíð gefið það út að beinagrindin eigi að koma hingað en bara tímabundið eða hvað? Við lítum svo á að það sé bara orðnar skýra línu með það að þessi grind sé að koma til Húsavíkur. Það er forsætisráðherra þjóðarinnar búin að gefa það út með mjög skýrum og afgerandi hætti og þó að það sé einhver neðamálsgrein í þessari fréttallri sem að segja hugsanlega á einhverjum tímapunkti síðar meir verði hægt að díla það að skipta út einhverjum líkonum fyrir þessa grind okkar. Þá held ég að stóra fréttin bara sú að hann á að flytja hér til Húsavíkur, það er búið að ákveða og við vinnum núna eftir því og við ætlum bara að gera okkar áform út frá þeirri forsendu. Ég held að það sé bara þannig, skýra línur. En hvað, þið eru ekki með húsnæði klárt til að taka á móti þessari grind? Ekki í heilu lagi. Við höfum klárlega húsnæði eins og staðan núna og til að sýna þann hluta grindarinnar sem er í góðu standi til sýningar. Þannig að við gætum í rauninni tekið við henni í dag og byrja að setja upp sýningu. En fyrir grindina í heild sem er 26 metrar að lengd að þá þurftum við að byggja við og það hefur verið inn í okkar áformum alveg frá upphafi. Þannig að þið myndu fara í það að byggja við þegar grindin er komin hingað? Já. Já, ég get bara bætti við að þetta varðandi húsnæði að það hefur verið aðeins svona misskilningur í umræðinu undanfarið að við getum klárlega að byrja að sýna steypireyðargrind hér bara strax á morgun. Við erum með safn eina sinna tegundar á Íslandi sem er starfandi, það er í gangi, það er opið í dag eins og alla aðra daga og við getum hér komið þessari grind fyrir í bútum fyrst og ákveðnum hlutum af henni bara strax og þeir geta byrjað að gera gagn bara strax á morgun. Til þess að koma henni allir í þessari lengd sem hún er þá þurfum við vissulega að gera ráðstafanir og sennilega byggja við og það er bara alveg skýra áformum það eins og Huld sagði, við munum gera það. En eins og Huld sagði líka þá er þessi grind ekkert tilbúin til sýningar. Hvað það er eftir að vinna eitthvað meira í þessum beinum eða?
Það á eftir rauninni að styrkja þau til sýningar og það er eitthvað sem hefur verið gert við alla grindur sem eru hér inni. Þeir eru sem sagt styrktar á ákveðin hátt og þannig að sé hægt að sem sagt annarkvort víra þær upp eða sitja á stóðir og festa þær saman, festa beinin saman. Og það vill svo til að það bara fittar ágætlega við þessa húsnæðisstöður sem við erum í, sko. Það er þetta að byrja að sýna strax það sem er sýningar hæft, koma því fyrir og bæði byrja bara strax en svo gera kannski poppa aðeins upp einhverja sýningu fyrir sumari núna næsta og svo bara er hægt að koma restinni af grindinni upp leið og hún klárast jafnóðum og bara leið og við erum tilbúin með okkar viðbyggingu hér við húsið. Þannig að þetta passar alveg ágætlega. En hvaða þýðingu hefur það fyrir safnið í heild sinni að fá svona merkan grip? Þetta er stórmerkilegu gripur. Þetta er það. Þetta er mjög sjaldgæft að steypireyðar rekja á land við Ísland og önnur lönd og þetta er stærsta dýr sem hefur lifað á jörðinni einhver tíman og er stærsti steypireyður sem hefur fundist 33 metrar lengd og 190 tonn sem er alveg svakalega stórt og mér finnst mjög skemmtilegt að við fáum leikskólabörn og grunnskólabörn í heimsókn að segja þeim frá því hversu stórt þetta er, ekki með því að nota tölur, heldur til dæmis að nýfætt unga barn passar inn í aðra nasa hóluna á steypireyð sem er alveg svakalega stór og manneska í fullri stærð getur synt inn í æðum steypireyðar, þannig að þetta er alveg svakalega stórt og hefur mikla þýðingu fyrir okkur sem erum til dæmis með þennan hvalaskóla. Við erum að fræða börn á svæðinu og draumurinn að geta boðið þá grunnskólabörnum annars staðar að landinu að koma líka í þessa fræðslu og þetta myndi bara styrkja allt þetta starf sem við höfum byggt upp hér í safninu. En þið eruð eiginlega farin að sýna steypireyðina, að hluta til því eru allan með vegg sem er tilengaður þessari steypireyðagrind. Já, akkurat. Leið og rétt eftir hann rekur á land, að þá fer fyrir forstöðumaður hér og stofnandi safnsins, Ásbjörn Björgvinsson, á stúfana og fer ýta í stjórnvöld. Þetta sé nú mikill hvalreki og þurfum við að leggja fé í þetta að varðveita þessa grind. Og það er gert og frá því hefst þetta verkefni sem við köllum steypireyðarverkefni eða Blue Whale Project og við höfum verið að vinna því og síðustu 2 ár höfum við fengið styrki frá bandarískum góðgerðarsamtökum sem kalla sig Abercrombie and Kent og þeir hafa styrkt þetta verkefni, eingöngu þetta verkefni og styrkveitingin var núna í sumar og að því tilefni að þá settum við upp svona litla sýningu þar sem við fengum eitt bein úr grindinni, alvöru grindinni sem við okkur langar til að sýna hér og stefnum að við að sýna. Í bráðabera sýningu settum upp hryggjarliði og rifbein og eins og þið sjáum á veggjunum sýningu sem sýnir aðeins ferlið, hversu stórt dýrið er í samanburði við manninn og ferlið sem að sækja hræið. Og þá er bara spurningin, hvenær kemur grindin hingað? Já, við getum allavega að svara því að þessi ákvörðun var kynnt núna daginn og við vitum á henni og erum búin að vera í sambandi við aðila og meðal annars núna í bara síðustu viku þá sendum við formlegt erindi frá okkur þar sem við bara lýstum því yfir